Poranek przyniesie nam dużą ilość słońca w części północno-zachodniej. W tej części Polski jednak najchłodniej. Temperatura oscylować będzie w granicach od -3 do -1 stopnia. W pozostałych regionach spodziewamy się niewielkich opadów śniegu lub zachmurzenia. Wiatr zawieje z kierunków południowo-zachodnich. W porywach osiągnie prędkość maksymalnie do 25 km na godzinę. Po południu temperatura wzrośnie do 3 stopni na plusie, tyle zanotujemy w Warszawie. Najchłodniej -1 stopień w Krakowie. Wiatr odrobinę się nasili i zawieje z kierunków południowo-zachodnich. Niewielkie opady śniegu wystąpią na Mazowszu, Podlasiu, w Małopolsce, a także na Podkarpaciu. W pozostałych regionach zachmurzenie umiarkowane i duża dawka słońca.